machine now. Já, að gefa megi aðra afleiði fallsins í sem tangens af kx í fall af x á þessu formi. Önnur afleiðan 2k í öðru sinnum í, í tangens, plus 1 plus í sinnum 1 plus í öðru. Og ef við ætlum bara að byrja beint af augum, þá reiknum við alltaf fyrstu afleiði fyrst og segjum í mert og þá eigum við náttúrulega bara að deilda með til x. Þetta fall í og það tangens. Og við höfum tvo kosti. Það 1 plus tangens í öðru kx og svo þurfum við minutir að deilda kx þar innra fallið með tilliti til x. Það keðjuregluna, sem verður bara k. Hinn kosturinn þessi hér, að reikna þetta sem einn á móti kósi öðru af kx og svo deildum við innra fallið til til x. Svona. Þetta lagi. Hvor liðin ætli sér happadrýrið? Það væntanlega þessi, það verið að byggja þetta form. Og til að sjá betur af hverju fyrsta afleiði verður svona, þá skulum við bara stróka út og nota keðjuregluna alveg skýrt. Svona. Nú upsilon tangens af u. Og það sem u fasti sinnum x, þess að bara eitthvað lína með hallatölu k. Og því að við deildum svona fall, við erum skrifað hérna hjá okkur, að epsilon mert verður að vera hjá tangens með tilliti til u, og síðan u með tilliti til x. Þannig að við erum búin að sjá að þetta hérna form 1 plus tan í öðru að u reppilegt og síðan u mert, það bara k. Að því deljum það til x með tilliti til x og svo setjum við núna við inn. Það ágætt að gera þetta í atrennu þér. Nokkur atrennu vildi ég setja það. K. Svona. Þetta allavega afleiðan og meira segja getum við tekið eitt skref enn bara því að það hjálpar okkur í næsta dæmi. Margfalda k inn í sviga. Þá fáum við k sinnum, k plus, svo k sinnum tangens og minni á að tangens af x, svona, í öðru veldi. Ég er ekki færið. Svona. Og til þess að ráða við aðra afleiðu ábarga sig að taka eftir að við erum með hérna þrísamsett fall. Greinum nú hvernig þetta við erum með u af tangens
í öðru veldi og fasti fyrir framan. Þetta eru, það eru tvö innri föll. Þess að maður sé það kannski á að segja maður bara hættu með endurtekningu og segja alltaf að U-ið er fasti sinnum X. X-ið er frumbreytar, hún kemur síðust. Segjum bara að tangens þetta er núna vaff. Og hann er tangens af U. Þá erum við komið með þetta hér. Þetta er bara það hérna, vaff í öðru veldi. Og K sinnum tangens í öðru veldi af U er þá fasti sinnum þetta vaff í öðru veldi. En vaff er háð. Vaff er háð U. Þannig að okkur nægði bara þessi hérna hluti af því að þegar við deildum næst þá fer káið. En nú skulum við bara beita reglunum lið fyrir lið. Hvað hefur komið? Þetta var svona rissi hjá mér. Fyrsta afleiða er fasti sinnum k, nei, plus k sinnum tangens í öðru af k x. Svona. Svo deildum við aftur og nú þurfum við nota keðrölduna. Hvernig verður að meina til til x. Hérna fáum við 0 og hér fáum við k og síðan kemur þessi haugur þess að við þurfum að vanda okkur við. Hann verður já má ég skrifa bara k opasí k sinnum vaff í öðru og vaff var háð u og u var háð x. Þess að þetta eru áhugabreytan hérna er u og hérna er tangens og hér er tangens í öðru. Þannig þannig að við deildum nú þetta hér með tildel x það fáum við hvað að fastin kemur út fyrir svo þurfum við að deilda þetta vaff í öðru það allt annað fyrir neðan það fáum við k og svo kemur keðreglan. Við fáum 2 vaff. Það var bara deilda beint með tilliti vaff. Síðan þarf að deilda vaff með tilliti til u. Síðan þarf að deilda u með tilliti til x og þá erum við komin að síðustu breytu. Og nú að raða inn það k sinnum 2 var í vaffið er hérna tangens af u d vaff d u hvar er vaffið hérna ef ég tek aflið og tangens þá fæ ég 1 plus
taka eins og hver breytan, hún er ö í öru. Og þá ég bara eftir að rekna du, dx, þess að hérna mitt eitthvað x og það verður k. Svo ræða ég þessu upp, k sinum k, verður k í öru. Sinnum okkar tvisturinn, hann hérna, já, setjum hann bara fremst. Svo kemur tangens af u. Allt saman sinnum, 1 plus tangens í öðru af u. Svona. Þetta rétt svar. Spurningin af hverju megum við gefa svari á þessu formi? Upsilon tvímer er 2k í öru. Upsilon. Það skal setja k x hérna inn í lokin. Í staði fyrir u, þá var bara svona millibreyta. Af hverju má ég skrifa þetta svona? 1 plus upsilon í öru. Punktur. Af hverju? Þetta má alveg örugglega setja skipulegar upp og svo fram eins og útskýra síðan síðustu línuna. Þannig keðjureglan notuð óspart.